Koia tētahi o ngā hua nui o te kōrero i te reo Māori, nē hā? Hoi anō e te iwi, i te rā tuatoru o te whakataetae hahau pōro Māori ā-motu, kitea ai te 16 kua eke ki ngā whiringa whānui, me te aha, e aru tūranga ana rātou ki ngā whiringa whāiti. Kia mokowhiti atu tātou inaianei ki tā mātou manu kāewa kei te whai i tēnei kaupapa i Taupō-nui-a-Tia, arā, ki a Te Rauhiringa Brown. Te Rauhiringa! Ā, tēnā koe e te māreikura, a he rangi paruhi, he rangi paki ki konei, ki Taupō-nui a Tia i tēnei wā. Ā, koinei te rā tuatahi o te whakataetae matua mā ngā tāne me ngā wahine. Nā, i te rā nei i whaiwhai haere mātou ko te karere i te pōtiki o te reanga a ngā tāne, ko Kingston Taylor Voyle. Kia mōhio mai koutou, 13 noiho ōna pakeke, ā, i te rā nei i tohe rai ki te rai a Kingston Raua ko Kahutataurangi. Anei te roanga atu o ngā kōrero. Ahakoa tōna iti, he nui tōna hiakai ki te eke panuku ki te ao houpōro. Golf goal to turn pro. E 13 noa iho ōna pakeke, ā, i whai wāhi a Kingston Taylor Voyle ki ngā tātāwhāinga e toru ki Amerika i te tau kātahi anō ka hori. Engari tē taea te haere, nā te mate Karauna te take. Ā, i te rā nei i tohe rai ki te rai a Taylor Voyle raua ko Kahu Tataurangi ki te reanga matua mā ngā tāne. Hei tā Taylor Voyle koinei tōna wā tuatahi ki tēnei reanga. Went to the 21st hole and lost it. I double crossed my tee shot into the thick rough and couldn't find it. A very talented young player. Um, he's only, I think, 13 years old, so he's playing very above his age. Um, you know, I'd just like to see him progress as he goes on. I te mutunga o te tohe rai ki te rai i noho taurite ngā tatauranga o te tokorua pūkenga rau nei. Me te aha i tahuri rāua ki te pakanga mō te hemo tonu atu. I reira i toa whakaihuwaka a Tataurangi. It was a hell of a tight one. Um, the young fella Kingston played really well. He made, a, made an eagle on a hole from about 100 metres, so he certainly pushed me all the way, and um, I managed to just dig it out there at the end and play nicely to finish, so it was good. E 19 te pakeke a Tataurangi, ā, koinei te wā tuawhā kua kuhu mai ia ki tēnei tātāwhāinga. Hei tāna, kei te whai ia i ngā tapuwae o tōna pāpā a Mātanga Haupōro Phil Tataurangi. I mean, my aspiration is to go pro. I want to become, obviously, the best professional golfer there is. Um, the current goals at the moment are just taking it one step at a time. You know, you've got to focus on the now and, and just play what's in front of me. I mean, it's a, it's a tough sport, and if you try and think too far ahead, you kind of get yourself a bit confused. E mārakerake te kitea e kanapu ana te anamata o te ao haupōro Māori. Hō, haramai tētahi āhua, kātahi ko te kēmu whakaihiihi, ko tērā i tino tata rawa atu a ngā tatauranga i te mutunga o tērā pakanga. Engari, ā, ko te tokowaru kua whai wāhi ki ngā kōwhiringa whāiti mā ngā tāne, ā, ko Matthew Cosmo, ā, ko Tautari Graham Wilson Herewini, ā, Simmons, ā, Hohepa Simmons, ā, Te Kapua Marcus, Lloyd O'Callaghan, aroha mai, kua hē katoa ēnei ingoa, ko Matthew, Tat, ā, ko Matthew Tautari, Cosmo Graham, Wilson Simmons, Herewini Hohepa, Te Kapua O'Callaghan, Marcus Lloyd, Kyle Maihi, Kahu Tataurangi. Ā, ā, mō ngā wahine, anei ngā wahine kua whai wāhi ki ngā kōwhiringa whāiti, ko Tyler Kingi, ko Hunter Edwards, ko Mia Scrimgeour rāua ko Aroha Tito. Nā reira, hoki mai āpōpō mō ngā kōwhiringa whāiti o Rini. Tēnā koe i ēnā whakamārama. Te Rauhiringa Brown e te iwi atu i Taupō-nui-a-Tia.